Цас 15 октябры Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 160 азы. Уый цытӕн президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ 2011 аз Хуссар Ирыстоны расидт ӕрцыд Къостайы азӕй. Уый фӕстиуӕгӕн паддзахадон телерадиокомпани Ир дӕр цӕттӕ кӕны алыхуызон проекттӕ. Сӕ иу у, нӕ республикӕйы цӕрджытӕн йе сфӕлдыстадимӕ куыд зонгӕ сты, уый. Цард. Хурсудзы уырыдзы хӕрынӕн бӕззы, чи хъӕдӕй рӕгъӕдӕй сырхмӕ нӕ рхӕссы, чи халсарӕй кӕмтты ӕргъӕмттӕ бӕтты, хуыскъӕлӕй ӕхсарӕй кӕм цӕуынц рӕтты, цӕвӕг ӕмӕ хъитӕ ӕхсырфӕй цӕттӕ, хорз байрай ма, бӕстон кӕмдӕриддӕр дӕ. Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы ӕмдзӕвгӕ Ныстуан. Ныббар мын, кӕд у дӕ мӕ зарӕг, кӕуӕгау фӕкӕсы мыййаг, Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ӕз дзыллӕ кӕддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, Уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Хъуыбады. Сӕрдӕй-зымӕгӕй, гуыбыр тызмӕгӕй, йӕ кӕрцы мидӕг ныхасы бады зӕронд Хъуыбады нӕ фӕндырдзӕгъдӕг. Кӕйдӕр дзӕгъӕлзод лӕппуйӕ баззад, кӕдӕм и бафтыд, уым и фӕкафыд кӕрдзыны мурыл. Бӕгънӕг-бӕгъӕввад ыстонг уысмӕн Хуыцауы рӕстӕй, цъыфӕй ныррӕсыд, хӕфсытӕ уасыд йӕ къахы скъуыдтӕй. Скъолайы лӕппу кӕй федта, Толайы кӕм уыдта, скъолайы алы бонджы вӕййын, фӕкӕсын абетӕ, фӕфыссын бебетӕ, ахуыр кӕнынмӕ бӕллын. Гино, гино, гис, ивгӕ динамис, къонайы хуысы ӕргъӕвта мысы. Балцы зарӕг. Цӕйут, ӕфсымӕртау радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ, скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, рухсмӕ нӕ зивӕг цомут ӕнгомӕй. Рӕстдзинад уарзынӕй скӕнӕм нӕ фӕндаг, гъемарза магуса фесӕф нӕ уӕндаг. Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ Мӕгуыры зӕрдӕ. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы, лӕджы ӕмбӕрц ӕруары мит, ӕфцӕгӕй коммӕ уад дзыназы, ихдоныл саразы йӕ хид. Зымӕгӕн нӕм кӕрон нӕ вӕййы, тӕхудиаг, кӕм нӕ у сӕрд, сӕнар кӕмӕ нӕй, уый ныссӕйы. Цырагъ нӕм чи судзы фӕсхӕрд, нӕй кад мӕгуыр лӕгӕн йӕ куыстӕн, йӕ сих у, йе хсӕвӕр, йӕ мад, йӕ уаты скӕд, зыгуым йӕ лыстӕн, хъӕбӕр йӕ цъӕх хуыссӕн нымад. Кӕд рухс нӕ баййафы йӕ царды, йӕ бон кӕд арвиты зынтӕй, уӕддӕр нӕ ныххуыссы ӕнкъардӕй, йӕ зӕрдӕ хъал вӕййы фынтӕй. Фатимайы номарӕн Ахъазгӕ мӕ райгӕ, куы фӕхӕссин дӕу, Нӕ ницӕйаг дунейӕ дардмӕ. Нӕ зӕгъин, фӕлладтӕн мӕ бон хӕссын нӕу, Ӕртхъусид мӕ фӕндыры зардмӕ. Мӕ фӕндыры зардмӕ дӕ буц сӕр фӕлмӕн Ӕруадис мӕ риуыл ӕнцадӕй. Фӕхуыссис ды бирӕ мӕ риуыл мӕнӕн Ӕмӕ дӕ рӕвдауин мӕ зардӕй. Сабыргай дын бирӕ фӕзарин уӕд ӕз, Тӕмӕнкалгӕ ӕрдзы хъӕбысы. Ӕз дын уӕд фӕдзурин, куыд тыхсы, Цӕйбӕрц хорз у уарзын, фӕллойы фӕрӕз, У царды сӕрибар куыд мысы. Азар. Ӕз дӕ зарынмӕ куы хъусын, Уӕд хъӕлдзӕгдӕрӕй фӕкусын. О, мӕ хуры хай, азар ма, чызгай, Мах бар нал сты нӕ сӕртӕ. Азар, цалынмӕ дӕ зӕрдӕ не ссау фырмӕстӕй. Адӕмы мӕтӕй. Адӕмӕн зӕхх у сӕ дарӕг. Азар, ракӕ-мыл-иу хъарӕг. О, мӕ бон-иу зӕгъ. Байстой дын нӕ зӕхх. Нал дӕ бахъӕудзӕн ныррувын. Азар, сахуыр мӕ кӕ кувын. О, мӕ хуры хай, ма фӕлидз тӕргай. Чи дӕ? Хетӕгкаты Къоста. Мыггагӕй мӕ ма фӕрс, уӕздан лӕг нӕ дӕн. Мӕ уындмӕ мын ма кӕс, нӕ бӕззын чызгӕн. Мӕ хӕдон четӕнӕй, мӕ куырӕт кӕттаг, мӕ цухъхъа цъӕхтынӕй, нӕхи хохбӕстаг. Нымӕтхуд ӕрчъитӕ, мӕ ронбаст уӕрдӕх, фӕрсыс ма мӕ чи дӕ, уӕд байхъус дзӕбӕх. Ӕз райгуырдтӕн хохы, нӕ хъӕдкъул ыскӕд, ныр дӕр мӕ нӕу рохы, ӕвгъӕддон уыд уӕд. Рӕстмӕйы хъуыддагӕн сыгъдӕгдӕр ран хъуыд, фӕлӕ дзы мӕ мадӕн хуыздӕр ран нӕ уыд. Ӕлгъыстӕн мын баззад, тӕрсын дзы ныр дӕр, рынчынӕн ӕгас садтӕуӕд зӕгъ ӕндӕр. Йӕ бахъуыд сахаты мӕгуыры бон циу. Нӕ фӕци мӕ мадӕн нӕ файнуст, нӕ тиу. Нӕ йӕм уыд фӕкӕсӕг, йӕ мой йӕм кӕм бадт. Ӕмӕ йӕ фыдвӕззӕг фӕкодта мӕ мад. Мӕн иу ус фӕхаста сывӕллон ахуыр. Йӕ дзидзи нӕ ласта мӕ дзыхӕй мӕгуыр. Куыд фӕрӕзта уыйас ӕппӕтӕй дӕр фаг. Фӕцардтӕн ӕм иуаз, фӕдӕн ӕм дыккаг. Фӕхъомыл дӕн афтӕ, ӕдӕрсгӕ цыдтӕн, Кӕм заргӕ, кӕм кафгӕ ӕмбырдтыл зылдтӕн. Чысыл ма зонын мӕ фыды, Хӕмӕт, йӕ номӕй йӕ хонын, кӕм кодта мӕ мад. Дыккаг ус ӕрхаста, ӕркодтой мӕн дӕр. Мӕ чындз мӕ нӕ уарзта, фыдсыл уыд кӕмдӕр. Йӕ рард дӕр ысхуыстӕй, йӕ рӕвдыд дӕр над. Йӕ цума рӕхуыстӕй, гье уый, дам, дын мад. Додой, додой фӕкӕнӕд нӕ райгуырӕн хӕхтӕ, Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау, Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, Иумӕ уӕ фезмӕлӕт искуы лӕгау. Искӕй зӕрдӕ уӕ дзыназгӕ нырризӕд, Искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг, Дзыллӕйы мӕстӕй уӕ исчи фӕриссӕд, Иумӕ уӕ разынӕд иу цӕстысыг. Фидар рӕхыстӕй нын не уӕнгтӕ сбастой, Рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц, Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой, Стырӕй чысылӕй нӕ вистӕй нӕмынц. Иугай ныйистам, ныууагътам нӕ бӕстӕ, Фос дӕр ма афтӕ ныппырх кӕны цырд, Фезмӕл ма, фезмӕл нӕ фиййау нӕ фӕстӕ, Иумӕ нӕ рамбырд кӕн арфӕйы дзырд. Оххай-гъе, не знаг нӕ былмӕ фӕтӕры, Кадмӕ бӕлгӕ ӕгадӕй мӕлӕм, Адӕмы фарнӕй къӕдзӕх дӕр ныннӕры, Хӕйтмардзӕ исчи, бынтон сӕфт кӕнӕм. Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ «Зонын». Зонын, ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут, Бавӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у рухсаг, зӕгъдзыстут. Ницӕмӕнуал уыд дӕ цард. Зонын, ӕргӕвддзыстут исты. Мардыл ма чи дары ком, Уый алчи ӕфсӕстӕй мӕхистӕ Ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Иу бон ӕгъгъӕд у мӕ цынӕн, Иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд, Уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, Ничиуал зондзӕн мӕ цырт. Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад у ӕгӕрон. Йе мдзӕвгӕтӕ йын нӕ адӕм зонынц стырӕй-чысылӕй, уыдон афтӕ мидисджын сты ӕмӕ систы адӕмон.